RJ! RJ, Bea! Bea! Video, Bea! Bea! Tapos nahulugan na, putang ina. Bye-bye! Hello. MJ! Nakikita ang dumi. Hello, Papa. Post ko pa naman to sa Facebook. Hello. Bea! RJ! Tingin ikaw dito, RJ! RJ. Ikaw naman maghawak dito. Dali, dito mawakan, te. Ako maghawak ka, Bea. Ay! Bitawan mo ha, para... Bea! RJ! Dito kami sa Dalahican, maraming tae. Adaming tae, Bea. Nalulunok namin yung tae. MJ, nasan ka na? Kasi MJ. Oo, nag-uwi. Ayan na, oh. Dali na, dito kayo. Alala. Kita-kita ang basura eh. Ang bata daw. Oh, Bea, dali. Ay, ikaw, dali. Bea, dali. RJ! Galing na mag-swimming. Si RJ! RJ! Dali, ikaw, dali. Hawak ka mo si RJ. Hawak. Bea, dali. Hi na ikaw, dali, Bea. Hi! Bea, Bea. dali. Hi na ikaw, Bea. Hi! Bea, hi. Hi! Okay na. MJ, saan ka pupunta? Hoy! MJ! Sige, papauwiin na kita.